Sering batuk membandel waktu masuk angin, terus jantung berdebar waktu masuk angin. Ini caranya ya, mat, mat. Batuk rasanya nyeret sampai punggung. Nah, ini caranya begini. Ini untuk yang batuk ya. Kalau masuk angin terus batuk, ini sebelah sini ya, gosok pakai minyak. Nah, gosok sebelah sini ya. Jadi punggung sebelah kanan sini. Ini untuk yang biasanya batuk. Kalau sampai masuk angin terus jantungnya berdebar-debar ya sebelah sini. Nah, ini sebelah kiri nih. Nah, pas punggung tepatnya pas jantung ya. Sini. Kalau jantungnya lagi berdebar-debar sakit sebelah sini. Nah, kalau masuk angin kan biasanya kan bisa sampai punggung. Nah, ini untuk yang batuk, batuk yang menjengkelkan itu ya, batuk yang sangat jegil-jegil nih. Nah, sebelah sini untuk yang batuk. Nah, ini untuk batuk, cara gosoknya begini, ya begini. Terus arah ke samping ya. Untuk jantung berdebar seperti ini. Ya. Salam dari Andi Manik Kaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.